Moment, wird gestartet steet hei. Ok, ech muten Äech just fir ze kucke wéi den Toun vum Stream ass, he? Kee Problem. Kuck mol ob den Toun an der Rei ass, ob mer dat sou kënnen duerchgoe loossen oder ob mer den Toun mussen nach bëssen upassen. Ech hoffen ech hu lo genuch geschwat. Et switcht eriwwer. Dauert ee Moment. Sou, elo nach eng Kéier schwätzen. Hallo, hallo, hallo. Okay. Also mäin Toun, mäin Toun misst normalerweis, reng theoretescherweis, souguer iwwersteiert eriwwer kommen, wann ech hei kucken. Ja, bah, dat fanne mer elo raus, wéi den Toun generell ass vun der kompletter Party. Ja, Petz. De Petz vum Netz. Ja, hie muss och vläicht nach eng Kéier schwätzen, mee hm, hie wëll net. Ech sinn ganz kuerz, ech kommen direkt erëm. Ja. Yeah. Okay, cool. Dat heescht, do bauen ech elo nach e bëssen aneschters aus. Okay. Also, da gi mer do an do raus. An dann starten ech mol mäi Spill. Da kucke mer mol. Jo, ech schwätze mol eng Kéier hei mat dran. Nee. An dann. Ok, ech sinn vill ze vill héich. Ech maache mer mäin Déng emmer méi kleng. Test, Test. Test, Test. Jetzt erlauben. Okay. Elo ass scho vill besser bei mär. Domadder kann ech liewen. Ok, da kucke mer mol Config lo hei bëssen ze maachen. Da kann ech dat och eventuell eriwwer kucke goen mam Stream, ob dat och alles leeft, blablabla, de ganz Pipapo. Dat éiweg an Dag mat dem Config. Ech hu bal d'Gefill mäin mäin Di mäin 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 Déngen ass knaschteg, mäin Ecran, mee dat ass einfach just ee net all ze männlecht Muster. Hues du däin Volume och e bëssen erofgedréint Dan? Nee, Moment, ech muss hei mol. Windows Mode. Wonnerbar. Okay. Ja, Config. Mhm. Ja, dann zéien op den aneren, du Niki, deen s de bass. Ah. Ass dat Spill een Niki? Ech wëll kee Fullscreen, ech wëll just dass et op déi aner Säit eriwwer zitt. Gutt, merci. Funktionéiert, ass an der Rei, ass an der Rei. Config, okay. Okay. Ah, da kucke mer mol. Mam Moschterteller. Ah, misst awer gutt esou sinn, Toun hier. What the fuck sinn ech lues? Aufnahmegerät. Jo mee mäin Toun ass awer ass eigentlech ze lues mäin Toun. Vu menger menger Standardastellung ass mäin Toun eigentlech ze lues. Also fir de Stream perfekt. Ass ok esou. Nee wéi gesot mäin ass op mäin ass op 84 mäin. An da kann ech erëm bei eis matmëschen, well dat ass jo alles ëmmer verzunn. Jo wéi gesot mäin ass op 84 an normalerweis wann ech ophuelen läit mäin bei Tëschent 95 an 98 dowéinst. Mäin Toun ass schon relativ lues. Also am Stream ass däin Toun relativ haart, he? Jo, dat heescht do muss de Mike den Déngen dann astellen, muss de mech méi lues maachen am Battlenet fir den Déngen. Sou, wat ass lo? Hallo? Ech sinn anscheinend ze haart am Stream, relativ vill ze vill haart. Mee wann ech am Mikro elo nach méi lues maachen, dann héiert Dir mech herno guer net méi. Well wann ech schwätzen, et ass just ee klenge Balke wou ausschléit bei mir. Dowéinst, mäi Pegel ass op 82 an dat ass relativ low. Ok, endlech Settings. Also Mike, ja Mike, mäin Toun ass normal, ass schon elo agestallt, ja eng, ja voilà, esou ass et. Okay. Wat sees de? Wünscht Game Options. Muss op Escape mol drécks, ne? Äh, ja, okay. So Options nennen. Äh, Volume. Firwat beweegt sech déi Fënster wann s de an engem Menü bass an du beweegs deng Maus lénks a riets? So, hei sinn ech erëm. Okay, ja. Also, äh, ech mein Ton esou wäit agestallt, dass en ähm, okay ass. Den Dan ass am Moment e bëssen ze lues. Oh, Moment. Ech muss mech hei kuerz enker setzen. Okay. Sou, Dan ass ze lues. Nee, ech sinn ze haart an hien héiert elo eng, ech héieren en extrem lues par rapport zu virdrun am Chat. Also ech schwätze lo, ech, jo, mee ech schwätze lo vum Stream selwer, gell. De Stream selwer ass bei mär ok. Den Dan ass lues an de Mike ass normal. Double Jump Funktioun weiter. Wat is da? Du och Double Jump Funktioun. Uh, geil! Eng Ulti. Wanns de op F drécks. F? Eng Ulti? Tab ass fir Tower Defense. Hm, Shotgun gefällt mir. Ah, okay, das ist Ah, do. You're not just assaulting the city. Okay, merci. Look at the traveler. But the Cabal won't war. Ooh, pick up. Ooh. Ech schéissen einfach mol op alles drop wat wat do leeft. Ech fand Shotgun am beschte bis elo. Wees net firwat mee hm. Sou, elo muss ech an déi do Richtung, okay. Also ginn ech emol dovun aus, ech muss an déi Richtung. Wat sees de? De Feil weist deen un. Dat ass da, der sot zwar dir wiert gutt am am Stream, mee ech héieren iech hei guer net méi, ha do. Du hues jo uewe lénks en Radar, do weist der de Feil un wous de muss higoen. Ja waart, ech maache mol awer hei bëssen aneschters, well. Also de Mike héieren ech, héiere mech. Jo de Petz schwätzt jo net, ass an der Rei. Nee, de Petz war elo erëm gutt haart ginn, dat ass well e sech erëm e bësse méi no bei de Mikro gesat huet, nee? Wahrscheinlech. Jo, wann ech elo, de Problem ass, wann ech mäin mäi Fokus weit héich stellen, da sinn ech ze haart am Stream, dann sinn ech iwwersteiert. Dofir muss ech dee erofsetzen, da sinn ech am Stream normal an hei méi lues. Ja, mee am Stream hu mer jo, wéi gesot, do kënnen d'Leit, wann se jo ze haart ass, kënnen se jo. Erofdréinen. Erofsetzen, ja. Okay. Ah, d'Shotgun gefält mer bis elo am beschten. Oh, ech hu keng Munitioun méi fir d'Shotgun. Oh, dat fand ech bëssen onfair. D'Shotgun ass meng Lieblingswaff. Nee, mee, ja, okay, wann, wann eben do bësse méi haart ass am, am Stream, da muss du, muss du erofdréinen. At any cost. Oh, no der Demo hei hunn ech, entschléissen ech mech Destiny ze kafen. Wow, dat Spill ass esou genial. Call of Duty ass en ale Mumme Schissi dogéint. Héiert der mech nach? Ja. Ähm. So, ähm, schnell Funkt. Ech eng Funktioun entdeckt, wéi s de eng Gamertastatur zu enger normaler Tastatur kanns maachen. Du kanns mat der Windows-Tast dann eraus aus dem Destiny. What the fuck? Ech si liicht gestuerwen mengen ech hei. Keng Ahnung. Kann ech net soen wat. Ah, Respawn ass E, okay. Gleich beim Schluss. Wéi gesot, ech meng Shotgun net méi, dat nervt mech. Ech keng Muni fir meng Shotgun, wat soll dat? Ah, ech fannen et scho bëssen assi dat, dat kanns de net virstellen. Ech hat scho bëssen assi fannen. Ah, ech hu scho Granaten. Weess de, déi Saach mat der Munitioun hei ass bëssen, bësse kack hei fannen ech. Wéi ass dann d'Spill, den Toun vun der vum Spill ass dee wéinstens gutt bei mir? Stierf du! Oh Gott. Jetzt grad irgendwann bleib safe sinn. Okay, gucken, hopp, hopp. Ähm. Ja, dat, dat passt dann noch also. Jetzt, da können sie so. Okay. Ähm, kënnt Dir fir Knäppche fir ze looten hei, fir opzerafen? Wat? Normalerweis hiefs de automatesch op wanns de riwwer leefs. Ah, okay. Wéi kann ee lafen? Shift. Okay. Control ass bécken an Space ass jump. Wat ass bécken? Control. Schon normal net. Ah ja, ja dach, okay, dat ass an der Rei. Destiny Strike, okay. Zavala, the last of the shuttles is away. But the speaker, he never made it. I'm going to look for him. I've got the plaza. Go with Ikora. Find the speaker. We're on it, Commander. A wat och hei ze wëssen ass, an der Demo bass de direkt max level, gell, 20. Wann s de herno d'Spill ufänks, normal Campagne, da fänks de bei Level 1 u, gell. Okay. Yeah, komm mal hinner. Yeah, hei. Scho Muni. Kommt da hinner, Jongen. Scho Muni. Okay, bah, du bass scho vill méi wäit vir schon wéi gebraucht. Wéi sot du scho hin muss. Hien ass sou gutt wéi fäerdeg. Nach een Netz sprangen. Dir schon Double Jump, Dir schon klein ropsprangen oder wat? Nee, sinn ech erofgesprongen. Das war ze vill hannert sech spréngt. Irgendwo hei ropsprangen mat engem Double Jump oder wéi? Weess de, wann wann eng Demo spills an Visite wous hin muss, ass ni gutt Zeechen, weess de dat? Wou Dir vu rofsprangen dat iergendwann eng Kéier. Ass de bei deene Plattforme wous de e puer Ebenen hues? Jo, bei sou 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 giele Plattform. Eng Plaz, do gesäit aus ewéi en Hangar, wou awer verschidden Etagë sinn. Do muss de ganz erof goen. Ganz erof? Okay. Also erof sprangen? Sérieux? Also wann et déi Plaz ass, wou ech mengen, jo. Ja, esou en Hangar ass et, jo. Okay, du fahren, du fahren John dout. Ja, so hei. Wéi vill Mol muss ech nach hei op déi Plaz hei kommen? So, héiert der mech elo besser? Ja. Also ech héieren dech elo gutt. Ja, ech héieren dech. Wat ass mat dem Ausrufezeichen do? Wéi, ah, muss ech do mat Eingabe bei goen, okay. Dann gi mer mol dohinner. Kucke mol wéi wéi ech am Stream. Ah, okay, ech muss hei erop. Also voilà. Danke länger mais hei. Jo, bah fir wievill soll dat Spill dann ugebuede ginn? Hues de eng Dingelpetz? Super Ads. Hien héiert eis anscheinend net esou gutt, he? Also de Stream ass ok, ech héiere mech och elo ganz gutt. Ja, mee den de Mike, ah de Mike, den Dan huet dech eppes gefrot. Ah, ech hat net opgepasst, ech hat de Stream elo gelauschtert. Fro du. Fir wéivill soll dat Spill dann ze kafe sinn? War Vollpräistitel, ne? Héchstwahrscheinlech 59. Wat voll Wat? So, ähm, du gesäis jo am Stream, wéi laang muss ech nach hei bleiwen? Well ech gesinn dohannen e Véiereck, esou en, eng Raut, wäiss Raut. Mee wann ech doduercher ginn, da weist, mee da weist e mer dann erëm, ech muss erëm dohinner zeréck. Ach sou. An da weist e mer, dass do iergend, iergendeen Dark Executor eng Quest huet fir mech oder sou. Sou, sinn ech hei dran? An lo weist e mer dohannen, gesäis de, e weist mer erëm un, dass ech erëm dohinner soll goen. Gi einfach do dee Wee do, wou de Quater uweist, do dee Véiereck. Ok, ech wënsch ech wär ech wär mol op der Plaz wous du bass. Ech weess net wéi ech op déi Plaz do kommen. Ech kann hei sprange wéi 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 klengen Frosch op Steroiden an op Koks awer dat war et awer och da schonn. Ech weess net wéi wéi als Demo fir ee Spill wou de Wee net ersichtlech ass wous de hi wëlls ass dat keng gutt Reklamm fir ee Spill. Hand op d'Häerz. Zwar wou lauter doudeg Kamerode vu mer sinn, awer boah. Ah, du bass de richteg. Muss ech iergendwann eng Kéier eppes drénken? Wow. Okay, déi Idee muss mol kommen. Bass de weiderkomm oder wéi? Ja, wow, du muss crouchen. Wow. Ech fannen deng Ulti ass ass zwar geil Mike. Hä? Ech fannen deng Ulti mega cool mat dem Schwert. Ah, den Ulti, jo. Wat, wat hues du geholl, Mike? Hexenmeister. Geholl, wat ech geholl hunn. Titan. Ja! Dat heescht, mir hunn en Tank, mir hunn en Hunter an mir hunn en Hexer. Wien, wien ass dann den Tank? Ja, du. Titan. Okay, ahoi. Wien healt mech? Den Hexer. Komm mal hin, engen schnëssdicken Iesel hei, du och nach hei, hä? Komm, hä, wat kascht dat? Pond Brout! Komm. Dat ass ëmmer witzeg, wann s du dech opreegs, séier. Na, Wéi soll ech soen? Lo hunn ech ee Boss dobäi. Moment. Lo hunn ech ee Boss. Ja. Lass ze Video. Ech weess net, dat, dat heite Spill erënnert mech awer e bëssen un äh, Star Wars The Old Republic. Don't buzz the gate! Du kanns den Monster noch hannen op d'Fläsche schéissen, dann explodéieren déi Fläschen hannen op hirem Réck. Ok. Oh, do héieren ech iech nëmmen, ass keen Toun méi do. Gott sei Dank. Oh, dat ass jo extrem. Oh, si si gedownt ginn. Ah. Dat heescht, do ass den Intro fäerdeg. Wann den, wann den, den, den een do kënnt, jo. Da kënnt d'Schrëft Destiny 2. Kënnt nach e klengen Video. Muss jo net sinn. Looss mech roden, du keefs der Destiny 2 bestëmmt. Neen. Ech hunn wierklech lo och mini, wierklech de Minimum vum Minimum wat den Toun ugeet an ass nach ze haart. Am Stream nach ze haart? Nee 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 nee, d'Spill selwer. Jongen, sou guer keng Balance fonnt wat wat den Toun ugeet am Spill selwer hei. All Spill kanns du eben sou astellen dass de eben nach minimal héiers. Okay. 3 vun 2 vun 3 gedefft. Jo du héiers eis ganz lues well d'Spill sou extrem haart ass. Jo an ech hunn op de Minimum scho rof gesat wou ech mer denk sou why? Hues du et am OBS schon erofgesat d'Spill Desktop? Nee well esou sidd der gutt dass dass d'Spill wat nee nee dat ass eigentlech am Desktop net selwer och gell mee hei op mengem Headset ech héieren iech och net wann wann der schwätzt an ech spillen. Jo wéi gesot de Sound ass fuerchtbar, de Sound ass fuerchtbar an anzestellen. Jo mee dat muss awer esou sinn, dat ass Blizzard. Nee Blizzard mécht WoW, WoW kanns de d'Musek Schéi gemittlech am Hannergrond chillen an du héiers Leit schwätzen. Nee, well ech hu misste wierklech jäizen, weess de, esou, dass ech mol selwer héieren, hunn ech elo eppes geschwat oder hunn ech elo näischt gesot? So, elo sinn ech hei erofgefall. Ech mengen, ech gi mech einfach mol killen hei. Killt mech. Kënnt do ee lo gefuer? Hei, hallo. Ja, komm du. Allez. Komm, Okay, kill Last mech. of the Shadowhunters. I gotta made it. Merci. Ah, komm, gi mol eng Kéier. Voilà, lo kënnt déi lescht Missioun. Dat ass fir d'Schëlder ze deaktivéieren. Jo, stëmmt. Ech hat net méi un déi geduet. Dat ass déi lescht Missioun vum, vum Intro. Okay, mee bon, keen Toun ass net gutt fir de Stream natierlech, wann ech guer keen dra maachen. Nee, keen Toun ass, ass, ass generell net gutt fir, fir dat wat de spills. Dat heescht, muss och héieren, wat de Kanns, spills. kanns du am OBS dann net erofsetzen, den Desktop-Sound? Jo okay, mee dann ännert dat awer näischt, dass ech Äech selwer a mengem Headset Ja. vum Voice-Chat net héieren, wann der mat mer schwätzt. Verstees de wat ech mengen? Ah, dee fält och iwwer den Des-, ah, dee ass och iwwer den Desktop, stëmmt. Sou, da ech kucke mol eng Kéier. Audio-Eingabe, dat sinn ech. Hei kann ech e bësse méi, nee dat do ass, dat sinn där zwee mengen ech, Desktop Audio 2, Desktop Audio 1. Ee vun deenen zwee si där. Wann ech elo e bëssen erofdrécken, sou, dat ass de Problem, ech weess net wat fir een ass wat fir een. Schwätzt där mol. Nö, wat soll ech mat der schwätzen? Sinn ech net an. Hm. Bam! An d'Fress! An d'Fress eran, eh? Ja, do muss awer lo gutt sinn. Okay, sou, déi zweet Missioun lo, also. Wéi, muss ech zwou Missioune spillen? Ui, jo, ech däerf zwou Missioune spillen. Wow. Freude. Sinn ech richteg hei lo, Petz? Keng Ahnung, de Video ass scho bëssen delayed. Ech gi mol aus, ech sprange mol hei erop an dat gesäit mol gutt aus. Ja, dat gesäit mol gutt aus, ech ka kämpfen. Hei, gitt eens domadder. Muss do do rop sprangen. Okay, aber oh. ich kennt eng Well no der anerer. Why? Bass du bei äh, wou so komisch Kugelen erofgesprongen kommen do? An da kommen ja. Mobs eraus. Ma du hues da no, wann de ech meng genuch Welle gekillt hues, kënnt esou e wäisse Karo op enger Plaz. Do muss dann duerchlafen. So e wäissen, äh, eng wäiss Raut. Jo, aber de, de, de Problem ass, ech hunn déi 3 Welle schon, schon, schon gesaved, verstees de? An ja. Da muss man just nach déi Raute fannen. Wo, wo ass déi Raut? Bei, beim, beim, beim Opgang uewen, oder? Nee, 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 dat ass op der Säit. Do wou s du kanns eroffalen, du gees ganz riets eriwwer, da kënnt bäck esou eng, eng Dier, wou s kanns du, also Dier ass op. E grousse P op der Mauer. Ah, okay, okay, hunn fonnt. Penis. Sou, ech hunn d'Saachen elo hei gedownload, d'Schematics. Da muss ech elo wahrscheinlech weidergoen, ne? Jo. Du kënns herno bei esou eng grouss Turbinn an da muss de all eenzel Turbinn ënnert der aner grousser Turbinn futti maachen. An dann ass den Déngen, de Schild erof an da gees de duerch d'Schild déi anerer Säit an da bass de scho bal bei deem Haaptboss do. You were no match in me! Dat ass och eng Drama Queen, deen Typchen do. Hätt ech lo Game of Thrones missen decken. Hit den North Tower. You know nothing. Ah, okay, ech, ech gesi scho mol den äh, Boss. Den Jumpy Schnéi. Bam, bam, bam. Jumpy Schnéi. Kennst du den Jumpy Schnéi? You don't nothing, Jumpy Schnéi. Jumpy Schnéi. Déi ass gutt. Hues du net kannt? Du ass zwar schon al. Ech weess net, fir meng Lieblingswaff hunn ech ni Munitioun. Dat sagt zwar. Hutt, ähm, wat hutt Dir vu Waffen? Hutt Dir och Shotgunnen a sou Saachen? Mm, nee, ech hunn eng, ech hunn eng äh, Dräischosswaff. Ja, sou eng hunn ech och, sou eng schwul. An dann hunn ech esou e Laser. Dat ass déi, wou ech do rausgesicht hunn. An ech hunn eng normal Masch normaalt Maschinnegewier. Jo, aber da, ech fand Maschinengewier nach ëmmer am beschten, ech weess net firwat. Dat mat den 3 do, jo, bof. Ech fand vum Damage aus Ausstouss hier ass se net esou gutt. Déi aner kann wéinstens nach d'Leit a Feier setzen. Oh, Jongen. Gëtt hei keng Health Packs wou ee kann huelen? Huh, ech krut eng Benachriichtegung op mengem Handy. En Teller voll Moschter iwwerdréit an engem Livestream. What the fuck? Sou spéit a Verzögerung? Wéi gesot, d'Spannung ass esou onerträglech an dem Spill, gell, d'Adrenalin ass esou héich, dass ech mer elo mol muss raussécheren fir ze drénken. Boah, kanns de dir. Dat ass ewéi Minecraft, he? Jo, jo, wéi gesot, dass, dass, d'Spannung ass esou, esou onnatierlech héich, dass ech wierklech, Moment. Da schéck mech eppes drénke kann. Nee, dat ass alles esou künstlech gedréckte Spannung, gell? Jo, mee wann net, dann, jo, du packs et och esou. Du brauchs keng Hetze hetzen, dat verstinn d'Leit net. Dat mat dem Fléien do zackt mech e bëssen, dat nervt, dat ass eppes, wat ech net brauch a mengen Aen. Oh, an deem Spill brauchs de et relativ oft. De Fakt ass, ech kann drop, ech kann drop verzichten. Bass jo en Tank, du kanns e puer mol eroffalen. Is dat schon vun halen? Wat doet en? Okay. Ja, déi mat dem Dräischoss, dat dat geet an esou. Ah cool. Ah cool, si fäerdeg. Ech kann heem goen. Wéi fënns du déi, oder wéi fannt dir generell déi Waff mat dem Dräischoss? Ech fanne se net esou extra, éierlech gesot. Et geet zwar. Fënns de? Géint déi mam Schëld ass se gutt. Bal awer. Ech weess net, ech si vläicht bësse verwinnt, mee déi Cinematic do wou s de hues do, ech fannen déi mol net esou schéin. Si besser gi vu Blizzard. WoW Cinematics an esou, gell? Ja, mee dat huet dat Spill jo net gemaach, dat ass Bungie. Ass Bungie ass dat doten? Ass Bungie, gëtt jo just iwwer Blizzard App vertrieben. Ah ok. Déi déi Tussi do gell, eben dat dat Framënsch do, dat erënnert mech un de Cloud aus Final Fantasy 7. Okay. Jo, sou richteg confusing, what the fuck. Komm da jee, lued méi schnell. Zwee Beta, kennt kennt ee vun iech zwee Beta? Supercharger. Ah, wie wie vun iech kennt den den dat Lidd Supercharger vu Machine Head? Keng Ahnung. Dat reent, gëtt meng Waff doduerch net méi knaschteg? So, mee ech verstinn eppes net. Ech sinn extra mat mat der Tussi lo matgeflunn, gell? An deem Cinematic do, an deem epesche Cinematic, konnt déi Tussi mir net Munitioun gi fir meng Shotgun. Du hues dech mat der Shotgun. Nee, lo seriö, konnt déi Tussi mir keng keng nei Munitioun ginn? Hei, hei, du gees kämpfen, gees de Boss huelen, gell, do de Miniboss do. Hei, ech ginn der nach Munitioun fir deng, fir deng Waff do, fir se opzelueden, sou. Also déi meescht Munitioun rafen ech zwar vun de Mobs op. Jo, ech, ech rafen och Munitioun op, awer net dat wat ech brauch. Ech brauch déi, déi lila. Hä? A wou muss ech lo hei erofsprangen vun, vun, vun dem Supercharger, wou, wou dat Déngen do erof, erofschléisst? Wou muss ech iwwerhaapt erofsprangen? Oder muss ech eropsprangen? An dem Hangar do bass, das nämlech zweet, das nämlech do wou de Mike lo ass. Den Hangar muss de ganz erof goen. Nee, bah ech ähm, eben direkt wann wann s de rauskënns no der no der Sequenz do. Wou se déi Kugel op den Todesstern do schéissen. Ass et doriwwer? Ah, okay, hei rop. Oh, lol. Jongen, halt op op... Halt op op mech ze schéissen. Ech hunn Iech dach näischt gedoen. Ech wëll Iech, ech wëll just mat Iech iwwer Gott schwätzen. An och Versécherunge verkafen. Jongen! Calibrate health, let me look. Oh, pardon. Hey, salut du. Hey, salut du. Hä? Hm, de Boss hat net vill ze soen, do. Gesäis du gläich am Livestream. Hast deng Ulti ugemat? Jo. Ech sinn elo hei uewen, mee wou geet elo hei weider? Wat soll ech do destroyen hei? Ah, hei riets ënnen, okay. Ähm, jo. Okay, ähm, ja. Ja, mee looss dech net erwësche vun deenen groussen Turbinen uewendrop, gell, déi ass one, one hit. Ah, hei war et eppes gewiescht. Déi 3 Kompartimenter, déi blo, déi sinn ënnendrënner. Ech hu gemierkt, wat s de wëlls domadder soen. Okay. Ah, ähm, wat huet dat do mat, mat Tapp op, se, op sech? Muss ech do déi blo Dénger do eran, wou, okay, ech gesinn. Okay. Fir, fir dass eng 15 Minuten äh, Beta ass, äh, wou s am Ufank muss spillen, ähm, ass et la sinn et laang 15 Minutte fannen ech. Mee looss mol sou soen, hätt se net kee Wäert. Oh, fuck you. Oh, Merd. Ech hu probéiert an deen zweeten eranzegoen, ech sinn erëm getraff ginn. Ja, ech sinn och zwee, dräi Mol gestuerwen dobäi, kee Problem. Am beschten ëmmer mam, mam Floss goen. Jo, ech testen dat elo grad. Gesäis et elo do am Stream, kuck lo. Ech wëll do eran. An zack. Okay, wou? Wat häls du vu menger klenger Handgranat hei? Mécht déi och futti? Ja, ja, nee? Okay. An elo? Waars bis dat ganz berouegt huet, an da kanns de erauskommen an da gees de weider. Ok, Moment, ech mengen ech hunn eng Méiglechkeet fonnt wéi d'Spill mer nach besser gefält. Ginn einfach dohinner mat der mat der mat der Fauscht schloen. Komm mal heihinner. Yeah, yeah. Wéi ass dann elo am Stream? Ass et awer besser? Ass et net besser? Jo et geet. Virdru war et bëssen, wat ass et, bëssen bëssen verschwommen an hei an do, mee dat ass awer well et en Actionspill ass, dat ass normal. So. Ass dat elo mäi Boss deen ech ze killen hunn oder wéi? Ass am Stream e bësse lues, mee dat ass net schlëmm. Ah, dat ass déi lescht Sequenz. Just d'Sequenz, awer net de Boss wou ech ze killen hunn, oder? Nee, nee, nee. Dat ass d'Sequenz an dono kënnt dann Destiny 2 dohinner stoen an da bass de am Haaptmenü. An der Funmixer dass deng Ulti opgelueden ass. Kënnt wéi nach stoen am gielen. Ja. Oder eben ënne lénks wann däin Dénge sech net ganz opgefëllt huet, wann s de et net matkritt huet solls hunn. Okay. Wéi gesot, dat heiten Spill erënnert mech ganz staark u Star Wars The Old Republic. Ganz, ganz staark. Vum Setting hier. Ja, mat Bomme geheien, ne? Jo, et ass net dat, eben dat ganzt Setting. Q, Q geheist jo och esou Handgrenate, gell, wann s de hues. Äh, jo, do ginn der och. Jut, sou, Open Director oder wéi? Ok, I, I click ok, open, ok, jo, jo. Ok, da waart, ech lueden dech elo mol an. Solle mer net fir d'éischt elo kucken, dass mer Iech awer e bësse méi haart kréien am Stream, ne? Sou, also, da waart ee Moment. Mir ass egal. Där, jo, mir net sou. Also, maache mer dee mol e bësse méi sou, e bësse méi sou. Ech hunn dir mol eng Invite geschéckt. Okay, okay, okay. Kuck lo just eng ganz kuerz Petz, wann et lo am Stream e bësse méi hefteg. Ja. Du hues mer d'Invite geschéckt an déi fannen ech elo wou hei? Äh, dréck emol eng Kéier U. Wéi unerhörlech. Nope, nix funktionieren U. Nach eng. Do si mer jo allen 3. Äh, ah ja, 3. Okay. Wat hu mer hei? Ja, Stream ass okay. Sidd der besser lo am Stream? Jo. Also, oh cool. Nice. Ech krut erëm, ech krut erëm Ammo firwat? Hm? Hues de meng Invite kritt? Mä ech si lo hei mol dran. Äh, klick mer mol einfach op deng drop. Join Fireteam mengs de, ne? Wow, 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 wow. Mee du has dach virdrun eppes gesot gehat, Patrick, vu wegen PvP an sou, nee? Jo, mee dofir musse mer allen 3 am Fireteam sinn. Ja, mee PvP elo eent géint een aneren wollt ech enker mol probéieren, nee? Muss ech nach kucken, wéi, wéi dat geet. Okay. An ech muss nach kucken, well iergwéi wann ech schwätzen, schwätzen ech och am, am Spill dran, gesinn ech grad. Jo, déi hunn ech ausgeschalt. Ah, kann een dat och net? Wou, wou mëss de dat? Menü, Settings. Sound, Sound, oder? Jo, Voice Chat on, Default, nee, off. An ech wëll gär, wann, dann, wann da wëll ech gär Push to Talk maachen. Nee, mol net. Hm? Brauch ech net. Ech, ech, ech si bessere Mëscht, ech brauch se domitter net. Okay, dat ass agestallt. So, ja, okay, da ass näischt méi do. Wéi wäit bass du schonn, Dan? Äh, ech sinn iergendwou hei, wou, wou zwou verschidden E-, dräi verschidden Ebene sinn, wéi wéi an enger World. Kéint eventuell och een Hangar sinn. Dat ass alles hei en Hangar, mee soss geet et. Uäh, zwee Schëffer! Ah, d'Schëff huet säin eegent Schëff? Ja, ja. Du kanns däi Schëff herno och verbesseren. Ah, wow. Da kënnt mer guer net sou Star Wars The Old Republic méisseg vir. Wat? Wou? Ween? Wat? Ween? Ween? Ween huet wat gesot? Player PvP Kompetitiv. Ganz kuerz AFK, ne? Ja. Hä? Hm. Ech weess guer net wou et lo hei laanscht geet hei. Fireteam, genau. Da misst den Dan och nach herno erakommen, dann hu mer 3 Player fir d'Fireteam. Dat Muss een iergendwou hei rofsprangen herno? Wann rofsprange stierwen ech. Do vläicht net. Ah, nee, hei net. Okay, cool. Okay, 51. Oh. Sou, déi Schëffer do erënnere mech e bëssen un dat dee Livestream wou den Dan gëschter gemat huet. Bëssen. Oh d'Ulti hei ass zwar geil, leck mir, oh geil, wouhou, ech wëll just mat der Ulti nach spillen hei. Ech probéiere lo mol eppes. What do you try? Ah, dat ass 4 géint 4. Hm. Du hues da och bestëmmt d'Méiglechkeet äh, Free for all. Nee? Hun hei Quick Play, Player PvP an ech hun hei kompetitiv PvP. Hm. Muss man wéi am World of Warcraft maachen, muss man eng Arena goen. Ah, do war eppes gewiescht. Oh cool! Ey, do dréint sech eppes donnen. Okay, wou muss ech lo dohinner? Du hues ëmmer sou komesch Akerbungen. Du muss ja. dran an da muss du déi Turbinen drënner futti schéissen. Dann erëm raus mam Strom, natierlech mat deem komesche Probeller matgoe, wann s getraff gëss, bass direkt freck zu Iech. An dann an déi nächst, du hues der 3 Stéck, wou s du muss äh, freck maachen. Okay. Wat ass Matchmaking? So du mir et. Mee, mee, wéi, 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 wéi sollen déi Turbinen do futti maachen? Einfach drop schéissen. Du hues, wann du an, an eng Akerbung erafäls, kanns de an d'Mëtt schéissen an du musst eng, du kanns einfach drop schéissen. Ah, okay, I see, I see. Ey cool, kann souguer sliden. Sinn du kanns der jo och Clan maachen. Okay, d'Schëlder sinn down, cool. Huet geklappt ouni ze stierwen. Als nächst. Okay. Wou bass du gaangen dann ze kucken do, Petz? Ma bei Destinations, du hues jo déi. Wat Final Destination? Du hues jo déi 3 Dénger an dann den digitale Pre-Order, jo. Okay. Genau. Ah, dohinner geet et. Ja, weider. Mä du hues den de Quick Play PvP, de Spire Strike PvP. Ech mengen de Strike dat ass eng Missioun wou mer kënnen zu 3 maachen. An kompetitive PvP. Sou. Do geit ze iwwerleeën wat wat ass. Ech mengen ech hunn et gepackt, ech mengen ech sinn duerch. Jo ech lafe raus, ech gesinn den Todesstern. Ja, du brauchst ëmmer 4 Spiller gesinn ech grad, jo. 4 géint 4. Ja. Also de Strike. De Strike ass 1 bis 3 Spiller. Äh. Mhm. Bass de fäerdeg Dan? Äh, jo, dat ass iergendwéi sou een, sou een Sith-Verschnitt, wou iergendwéi welch Tricker do gemaach huet. Et egal wéi der Cinematic, wann, wann dee kënnt, dann hues de, bass de fäerdeg. Ja, well ech, ech, ech gi lo nach mäin Häerz do, do, do retten, ouni datt en drop trëppelt. Eh, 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 eh. Wat, wat hat eng, eng dreckeg Erziehung? Geet se mech einfach an d'Riede? Wat soll dat? Hallo? You say nothing, Jon Snow. Wat jumpy Schnéi. Oh nee! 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 Meng kleng Gréngkëscht ass erofgefall mam Rank fir meng heemlech Geliebte. I am your father. Ja komm, stouss erof, gutt, gutt esou. Alles richteg gemaach, alles richteg gemaach. You say nothing, Jon Snow. Ne wann de mar Jumpy Schnéi, komm wann de mar kriss. Des Y. Nee, des den Y. Des den Y. Okay, ech sinn an engem schwaarze Bildschirm. Wéi gesot, dat war elo hu sou nervenopreibend gewiescht, dat Spill do. Welcome to Destiny 2 Beta. Um, this Beta is bla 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 bla. Okay. Okay, schon, schon schéint äh, Schëff gesinn. Okay, an lo? Naja, dann äh, lueden ech dech och an. Ja. Right. So. U wie U. Oh, de Fusi! Ähm, huet geklappt? Stees net an der Lëscht. Schon hei, ähm, ah. Okay, so. Mads Play LP gesäit een lo hei am Stream. Live an a Faarf! An an enger rouder, blutt, blutrouder Faarf. Dat passt. Okay. Sou, do si mer allen 3 dran. A wéi kommen ech elo do erëm raus? Wisou? Aus dem Raster do hei, wéi iergendeppes anescht ass. Uewen Destinations. Ok. Da sinn ech awer komplett raus aus dem Déngen, oder wéi, wat, wou? Nee, da bass de am, am Déng, am, am Leader. Ech si jo de Leader am Moment, well ech Iech agelueden hunn. Dat heescht, elo kënnt drop un, wat ech elo hei wielen, fir ze spillen. Wat ass do e Fireteam 1 bis 3 Player? De Strike, jo dat ass e Strike, dat ass esou wéi e Raid. Ech ka mol kucken. Mir sinn zu 3. Jo. Ja, okay. Ken Exe. Okay. Du Sau, ech war amgaangen an menge Settings eppes ze man. Ah, ech hunn guer guer net wéi s du wat soen hues. Ah, Roster. Kuck am Stream. Petz, ech war amgaangen an menge Settings eppes ze man. Ähm, can exit another. Ass iergend vun iech lo schonn dran? Mir fléie grad. Äh, firwat firwat kann ech net fléien? Mhm. Ech ech hunn nach guer näischt do stoen. Wat soll dat? Ah dach. Okay. Wou ass de Mats? Wou ass de de Mike? Oh ja. Ah do ass se jo. Oh ja. Oh Do ja. ass se jo. Oh ja. Äh, dat éischt wat ech wollt probéieren. Wat? Wat wat wat? Ech hu kucke wéi op op een drop schéisse kann. Nee, vue que dass mir an, an engem Team sinn. Sou, wat ass dat Okay, hei do? wat Ass dat do PvP oder ass dat de Strike? Dat ass de Strike. Yeah! Also wéi gesot, ech hunn deen och nach net gespillt, gell. Ech hu keng Ahnung, wat op mech duerkënnt. Ok, hie spillt Damage Dealer, dat ass an der Rei. Ah, nee, ich muss hei hin. Wow. Kënnt eng Sniper. Net gutt do. Oh, out of ammo. Uh. Aha, aha. Wat kéint ech beschwéieren hei out of ammo, wat soll dat? Oh. Ah, apropos out of ammo, wat apropos, ah, kuck mol, dat ass esou geil hier. Hallo? Wat Hallo? soll ech, Ech wollt dann verkillen hei nach. wat soll ech dann hei healen? Soll dat goen? Okay, weider. Wou, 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 wou muss man lo hin? Ech sammle mol Ammo an. Äh, hei ass Hacken. Also, äh. So. New objective. Press forward. Okay. Ah. Ähm, da muss den hei lo Dem, ja, dem Dan seng Lieblingsbeschäftegung. Jump and run! Ja, dat heiten erënnert mech iergendwéi un die tiefschwarze Grotte, gell? Gell, Mike? Mhm. Wees net firwat. Nee, ech huelen se alleguer eenzel. Woohoo! Nee! Respawn! Bass du erofgefall? Ja, fett. Du ass einfach nëmme gelaf bei mir. Oh. Oh. Ey, sprang einfach just ee, keng zwee, wat soll dat? Ja, ech kommen dech. Du bass do hannen. Ech kommen net méi dohinner. Ech komme, ech, ech lafe schon drüber. Wow, wow, wow. Okay. Ey, äh, Wanns de, wanns de schon fléie kanns, also wäit, da solls och riwwer kommen. Wuhu! Wann d'Zeitspill op op Schnellegkeet soll aussinn, ausblöd sinn. Autsch. Okay. Suits. Komme lo duerch den duerch den Zuzi hei. Ech war elo op den Dan. Ammo, Ammo! Do kënnt den Dan, do kënnt en, do kënnt en! Dat Schaf kënnt. Wow, ech konnt souguer dräimol sprangen. Cool. Nee. Hu mer eppes iwwreg gelooss? Nee, natierlech net. Ech weis iech firwat dat hei meng Lieblingswaff ass. Wann ech eppes kréie fir ze killen. Wou muss se hin? Ah, hei, hei hin. Hoffentlech ass keen hei deen eis ugräift. Respawn, uh, ja. Ähm. Das ëmmer an engem Strike du de verschiedene Plazen äh, Halschent vum Liewen oder Respawn. Respawn, ja. ja. Kee Respawn, mee Revive hues de. Was geschitt? Nee, erof, ab. Ëmmer hei. Wow. Bam! Elo fährt tot, tot den eng vun menge Lieblingswaffen ass. Komm, Sniper, mach eppes, mach eppes fir däi Geld. Yes. Okay. Oh. Nee! Ech Idiot. Bass du futti oder wéi? Oh, ech sinn erofgefall. Kuck mol, ech, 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 ech hu mäi Roffale virdru schonn op, opgebraucht. Da schein net eroffalen. Bleif do, bleif do. Uhu, merci. An ech hunn e super. Ech och. Oh. Hey, du kannst dich teleportéieren, dee Wichser. Nee, dohan ass iergendwéi immun. En Homo-Goblin. Nee, do, ech meng, do kommt Dir éischter mat Ären, oder? Ja, ah, ech meng, ech probéieren eng Kéier ze lafen. Oder dat klappen dat doten? Anscheinend ja. Okay. Komm hin! Yeah, hei komm mal hin, du Homo-Goblin, hei komm mal hin, hä? Déi waren och schon am éischten Deel sauer, déi do. Fënns du? Et geet also. Uh. Kann ich meng Ulti wéinst nach benotzen? Nee. Merci. Mhm. Ich geh just kurz an Deckung fir. Yeah, guck, das ist meng Ulti. Ja, komm mal hin. Das ass ihr Schëld lo. Kann ich rastellen. Das ist eng Bibel, die Babbel, die Bubel, die hei. Du hei all Sack gesammelt. Ech hätt ech hätt gern déi violett do. Déi Ah, mir gefalen geet mir. vun einnen hei uewen. Dunn ass nach eppes. Soll ech eropsprangen? Ja komm hopp. Kascht et. Muss man iwwerhaapt do erof? Ech Nee, weess et muss. nach net. Ah dach, dat ass och en Deel hei ënne mengen ech. Weist hei un. Hei weist en un. Et huet mol ee schonn vun heihinne geschoss. Kënns du iwwerhaapt nach enke rop, Dan? Wahrscheinlech jo. Ah Tuka, ech komme lo heihinner. Gi net weider Patrick, waart op déi aner. Nee, nee, ech waarden hei. Ok, hei. Bah, dat war just fir ze killen. Ah nee, ech kommen net méi rop. Oh, schued. Ah, fuert. Ah, si ech lo dënne gefaange geholl. Ah nee. Eng Sniper hunn ech keng Muni méi. Kacke. Ech hunn just nach meng Haaptwaff, déi do. Déi aner hunn allen zwee null. Ech hunn nach Munitioun en masse. Just net wéi dat wat ech wëll. Mee ech hunn der. Ech sinn Tank. Okay. De Kabal? Uh, uh, wat hu mer do? Nee, do net. Oh, do ass een. Oh, solle mer doriwwer kommen? Ech testen. Anscheinend ja, okay. Wat? Ah, do, do sinn Sniper. Digga. Iwwer déi Säit hei ass alles clean. Also, Oh, dohinner, dohin, dohinner. Wou déi blo Lut ass. Wir sind da. Hoppala, kommt schon, kommt da, kommt mal hin, kommt da hin. Was kostet das? Was kostet das? Was kostet das Pfund gehacktes? Dat hat keen Taunt-Knäppchen. War ich bëssen onfair. En Taunt. Dat sinn Tank. Hallo? Ja, ech krut erëm fir eng Waff bësse Muni. Ass nix, Äh, nee. meng Sniper ass nach ëmmer null. Scheisse, ech hat gemengt, ech hat eppes kritt. Fällt erof, den Idiot. Rofgeschoss. Meng Ultimate ass gläich erëm do. Ass Ah, do. fuck. Bleif do. Jetzt hat Kommen. mech, jetzt hat mech ewech gekickt, den Idiot. Du bass uewen nach. Ech kommen awer net méi ganz erop do. Scheisse. Nee, ech hunn e Respawn vu 15 Sekonnen, eng Sekonn. Okay. Kee Problem, dann gi mer einfach lo mol hei e bësse weider killen. Hat mech einfach ewech gekickt, den Idiot. Ass op gesprongen, hat säi Gepuck gemaach, du warst du. So, Respawn. Voilà. So. Scheisse! Et ass net duergaangen mam Sprong. Wéi? Ah, bei mir net. Okay, ech hat e Problem am Sprangen huet, ech komme riwwer. Hm? Fann de Feeler. Okay, hei ënne laanscht geet et sécher ran. Wat hu mer hei uewe laanscht? SWAT 32 Alpha Tango 15 53 hunn iech gären. Wieso ech bei der hanne geet et och erof. Ech kuck just mol ob hei eppes ass. Oh, do ass een. Okay, den ass eropgeflunn. Kuck mol wéi iergendwou hei extra Loot gëtt. Äh, mir kréie Besuch. Okay. Fährt, fährt, fährt ganz hinlaufen, wann näischt, wann, wann näischt hei ass. Ech verstinn dat net. Do ënne si sou eppes wéi War Beasts. Komm, probier mol mat eng Handgranat, bis dann iwwer schéisse kann. Dat ass wäit, ha, pass op. Ech gesi bis wouhin dat gaang ass. Wou si ah, so, do Fir Troja! Woo! Sparta! Fir d'Nikien! Wir sind Sparta! Mir sinn Spartiaten. Just net ze duerchtrainéiert a muskuléis. Oh freck. Déi halen eppes aus, déi Schëffer do, he? Firwat hu ech elo un Terminator missen denken? Boah, dran läit Muni. Wéi eng Faarf vu Muni? Gring, mof an wäiss. Oh, mof, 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 ech brauch mof. Okay, ëmmer dohinner. Merci Fuuss. Mof ass meng beschte Waff. Dan, Dan, kuck hei, Ja? kuck hei, kuck hei, kuck hei, sou. So, wir müssen hei, ne? Mof ass déi, ma hei laanscht musse mer do. Do ass e Sniper. War Sniper. Handgranat. Yeah! Komm Komm Ah, schmei schmeiß nëmme eng Ulti mol eran. Yeah, kuck emol, hä? Yeah! Yeah! Komm! Fir Sparta! Fir Leonidas! Oh, schued, da schon riwwer. Mee äh, funktioniert dat wat mam oder wie funktioniert dat mam Healen, wéi s du mëss? Warlock. Todes. Healen ech, ech healen dach net. Anscheinend net ech tanken, den aneren ass den Healer. Jo mee ech hunn awer näischt wat ech richteg als Heale kann huelen. Oh do bannen ass een, do bannen ass een, do bannen ass e Boss. Do ass e Boss, ech hu scho gemierkt. Ech brauch awer iergendwéi e bëssen déi Schëlder muss mer down kréien. Ähm fir d'Schëlder huelen ech dat doten. Waart pass op, ëpp, wou ass en do? Jongen, lo gëtt et, lo gëtt et sauer, passt lo mol op, lo geet eng Kéier BAM! Ah, dir mengt Chill down, down, chill down. Op der aner Säit ass nach ee Boss. Oh, Sérieux? fuck. Ja. Wéi gesot, den, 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 den een do hunn ech mat, äh, dat ass et, mat zwee Schëss vu, vu menger Shotgun äh, Schëld erof ge, gedréckt. Wéi gesot, d'Shotgun ass extrem staark. Da muss och zile kënnen. Ah, do war nach eng aner Attack, déi ech nach net genotzt hunn. Wéi eng? Iergendwéi e Schëld. Yeah, hei an d'Fress eran, wéi et sech gehéiert. Genau, dir hutt d'Schëld och elo. Dir hutt och e Schëld, kuck, vu mir kritt. Ah, cool. Okay, interessant, interessant. Gesäis um Stream elo. Ja, mir mussen dohinner. Äh. Ja, hei. Heihinner, heihinner. Hei ass den anere Boss. Wou ass den anere Boss? Der anerer Säit do. Moment, ech komm mat enger Handgranat dohinner. Ah, putain, scheiß Schëlder. Ech komm mat enger Handgranat. Voilà! D'Schëlder sinn down. Nice. Oh, fuck. Uh, déi do ass Rage, déi do. Ech menge jo, dat wuel. Komm mal hin, komm mal Papa, komm mal Papa, halt, komm mal her. Komm mal hin, komm, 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 komm mal. Manos a Manos. Oh, Natsch. Manos a Manos. Da läit nach Move. Wo, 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 wo. Nee, gesäi, dat gesäis du fir dech. Okay. Putain. Oh, am Livestream war d'Schëld gutt fortgaangen. Oh, ja. Du hei rof oder? Ja, kann net. Komm hepp, hepp, Manos a Manos hei, hepp. Ey, voll oppe gesprongen an voll de Kill gemat. Moment, ech aktivieren eis Necker Schëlder. Oh, ech mengen, wir müssen zu zwee schaffen hei. Zu zwee? Ja, ech muss hei nach eppes aktivéieren. Ja, ech hu mäin aktivéiert. Mäin ass och aktiv. Nach en drëtten, oder? Nee, du muss einfach duerch déi Turbine goen. Seriö? Mengen zwar net. Dach, ech sinn hei uewen. Ech och. Mike, eng Granat, schnell! Wou? Oh Gott, ech kommen. Hannert. Tja, déi Granat ass ze heavy. Hallo, Granat, Granat dohinner, kee Schëld méi do. Ah, hei sinn erëm esou Turbine wéi virdrun. Hm. Äh. Déi dote wou ech sowieso net brauch. Mä déi doten. Und zwar net. Ah, okay. Rosprangen? Äh, ja, mee mat Jump, äh, well soss ech hunn wierklech vill Liewe verluer lo. Oh, fuck. Moment, komm. Ah, ech hunn awer näischt, wat. Dach, ech kann der Schëld ginn lo. Komm mal, komm mal hin, komm mal hin, komm, komm. Voilà. Ähm, ich fand cool, dass Faustkampf hues. Ich fand so genial. Ja, de Pa. Oh, ass eppes hei. Hoppala! Éischten, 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 éischten. Ok, aktivéier de Boss, komm. Ass dat de Boss? Nee. Ech probéieren enker meng Faust apacken. Ha! Oh, null. Ech fannen d'Fausattack ass mega. Ech fannen zwar cool wann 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 hie wierklech d'Schëld hëlt an dann Woo Respawn. Wéi kanns de dann eng aner Attack wielen? Wéi eng aner Attack? Keng Ahnung. Ech. Du muss eis respawnen hei, komm. Jo, kommen. Ah! Ass hien do? Respawnen. Ähm, eng aner Attack ass nach den V. Okay. An den Q. Q ass äh, ja bei mir net. Oh. Dat ich mir si gestuerwen lo. Ja. Okay, Moment, dat kommt bei Settings dann. De V. Muss enke kucken. Äh, open Settings. Key. De Q. Jongen, komm da. Okay, okay, okay. Primary Weapon Fire. Secondary Weapon Fire. Ech sinn hei liicht ënner Beschoss, Jongen. Zu dir gesot, mir, mir, mir kucken nach. Ech kommen. Wéi Beschoss? Meng Handgranat huet gereegelt, ech weess. Sidd der schon drënnen? Ja. Ja, an dout! Nee. Sorry, ech sinn Tank. Ech... Een Tank, wann en stierft, ass keen Tank. Komm direkt. Tank, stierft. Bleif do. Oh. Nach Sekunde, merci. Sou, wat hate mer virdru gemat hei? Mir waren dach do uewen op déi Plattform do. Oh. Interact. Zack. Okay, geet lass. Ah, dat ass e Schëld ass dat. Dat ass e Schëld. Oh nee. Oh. Dat ass krass. Oh, freck. Du brauch een den. Äh... Hal duerch! Er brauch en den äh, en Ultim do. Äh, ja. Ähm, ja. Moment, ier mer elo mol lass ginn, ech, ech si sou voll opgereegt, ech mer eppes muss aschenke fir ze drénken. Voller Spannung an voller Ekstase. Ah, okay, gutt. Ah, d'Handgranat, déi brauch ech souwisou fir dohannen elo mol alles opzemaachen. Ja, da gees du als éischt. Ech kommen als zweet. Äh, d'Handgranat fir am Déngen. Ech, ech hunn Muni en masse ëmmer hei. Al d'Handgranat fir, fir herno. Okay, gutt. Ech ginn nëmme ran an. Moment, looss ech mol e bëssen man. Ja, am Ufank ass et net esou schlëmm, et ass réischt wa mer aktivéieren, wou et am schlëmmsten ass. Wann déi komesch Hënn do kommen. Ok, ech si rëm down. What the fuck, ech sinn ëmmer down. Ok, ech sinn och deen éischten, wou eraspréngt. So, am, amplaz dass mer erastiermen, solle mer vläicht mol vu wäitem eis Waffe benotzen, eis Range. Also, das ist so, am Ufank kommen déi komesch an da kommen déi Hënn an déi Hënn déi si schlëmm. Dofir ass vläit elo gutt e Schëld vun där, eng Handgrenat. D'Ultimate ass gläich do, also gläich. Up, komm go, d'Schëld ass do. Déi do ass nach net esou schlëmm, dat sinn d'Hënn eréischt déi kommen. An probéiert och ëmmer wa méiglech zu alleguerten d'Energie op op ëmmer een ze konzentréieren. Lo kommen d'Hënn. Handgranat no vir. Okay. Clear. Hei ass. Ah, vun do. Ähm, Uewen, uewen, uewen um Bierg. Ah, ech huelen e mat mengem Laser raus. Wou uewen? Ganz uewen? En ass down. Voilà. Mal hei. Okay. Gut. Äh, lol. Hm? Okay. okay. Ja, hallo? Wéi gedoen, ne? Nö, mol net. Ui. Mol do. Mhm. Hui. Go, go. Uh, da ass e Boss dobäi. Wuhu! Boss dobäi? Meng Ultimate ass gläich do. Wéi looss déi Ultimate iwwerhaapt op? Wéi mengs de op? A meng Ulti ass och do. Se huet mech gekickt. Ah, du. Ech komme bei dech. Géi du Patrick, Patrick, huel deng, huel deng Ultimate fir weider ze man. Merci. Ah, jetzt ass down. Down. Yeah, yeah. Yeah, lo geet of. Hui, so, okay. Ah, hei nach. Dat do gesäit och no oppassen aus, dat do. Ja, déi dote man, dat stëmmt bestëmmt de One-Hit. One-Hit Wonder net. Eemol, zweemol. D'Fro ass, wéi mëss de déi lo... Ah, dohanne sinn och nach aktiv Saachen. Ah, et kann ech jo hei an do verstoppen. Do ass mengen ech erëm een. Ja, ech ech hu keng keng Handgranat dofir. Ass down. Okay, go go go. Hei uewen ass nach een. Ah, lo kënnt d'Turbine erof. Oh, ah, scheisse. Ech sinn dout. Ach sou. Ei, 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 ei. Ech hu mer deen hei uewe geholl, déi zwee. Ähm, wou geet lo hei erof? Hei sidd do. Oh fuck, an d'Déng eragesprongen. Shit. Ah, ech sinn och voll dra gesprongen fir hien ze reviven. Ja, mee hie lung ganz ganz blöd do. Ah, shit. Ech hat jo uewen um Bierg hunn hunn ech nach hunn ech nach geplättet hunn ech komm kënnt kënnt se wierklech esou an am am coole Style kënnt se rofgesprongen gell du gees se nach fletschen do mee jo. Coole Style an esou. Wat? Vergiess den Double Jump net hei, well soss. Vergiss de Sniper dohannen net. Ech këmmere mech drëm. Een Sniper down. Okay, passt. Okay. Wat? Ah, Junge, guck mal. Weißt du, was das? Autsch. Ab, erof. An. Wat, do ka meng Ulti ass do fir de Boss. Meng och. Ok. Meng dann Ah, ech benotzen se. Wat ass se? An. It's safe. Ey, komm, gëtt meng mol. Handgranat den Schëld ass genial. Ja dat ass wierklech genial. Obwuel ech hu léiwer dat dat Schëld wou ech am Grapp hunn an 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 ausenee kann huelen mat 3 3 Schléi. Deen hunn déi hunn ech am léifsten déi Ulti. Hm? Boss down. Yo, Armoni. Du hast Muni, du hast Muni, du hast Muni, hui, hui. Yeah. Ja, wat ah, dat ass en Healkrees. Wat? Ah, Mein? Dat wat op de Buedem gemaat hat do. Wann okay, da geht, cool, da, da geht er gehealt. Du wees wat an Zukunft ëmmer ëmmer ja, das, das cool, das, musst du um, um Wee selber bleiwen, da geschitt näischt. Das Cooldown drop geil op de mengem Schëld, also äh, wegen dem Heal-Dinger. Okay. War schön hei um Wee bleiwen. Wat, Moment, ech, ech, äh, okay, ech wollt soen, ja, ech, ech huelen erst se hei weg. Uewe laang sinn och nach. Oh, mein Laser. Oh, das ist immun dogéint. Ich muss. Pass op, ech ginn, ech ginn erop huelen. Ech ginn se erop huelen, komm. Hat's? Jo. Keng Dommheeten, ne? Uh, das out of money ass déi. Okay. Ech hunn eng Waff, déi out of money ass. Ah. Komm erëm, ech komm erëm, ech komm erëm. Ech sinn op denger Etage, ech kommen. Well uewen déi. Net méi. Ah, leck mech am Arsch. Live, live. 10, 10, 10 Sekonnen. Mal schéi gemittlech. Nach 3, 2, 1 an Respawn. Ah, shit. An. Okay. Merci. Lech ech eng Kéier erëm huelen. Ass den een do gekillt ginn? Jop. Mee ech si scho revive, kee, kee, kee Problem. Gut. Okay, ech si erëm do. Okay, bei Iech. Wo gi mer nach beschoss? Oh! Muss mal erof. Ja. Dout. Ah, dunne sinn der nach zwee. Mee wou genau? Mhm. Stëmmt dohinner. Waart, ech probéier mal, ech probéier mat enger Handgranat äh, hiert Schëld wegzemachen. So wéi dat doten? Ja. Awer ist weggegangen. Moment. Ist Schëld. Voilà. Gut. Okay. Pass op, op den Dingen. Müssen mir erop goen? Ich fäerte ganz, wir müssen hei erop. Nee? Oder meng ich dat just? Ne Woche. Wourop? Nee! Wow, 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 ech vergiss ëmmer de Ah, dat ass wann ech ze vill no hanne gaange sinn. Moment, hä? Nee, hei kriss de mech net revived. Ah dach, hei, hei uewen erop. Éierlech. Stëmmt. Hei uewen ass er. Op, op, op. Pass op, wann der eropkommt, Jongen. Ah, okay, muss riwwer sprangen. Nee! Oh, putain! Moment. Okay, der müsst hei erof kommen. Erof kommen? Ja, bei mech hei erof. Ech muss fir dech reviven. Ech muss erëm zeréckkommen. Erof hei sprangen? Ah, okay, gutt. Moment, dauert e Moment. Nach 9 Sekonnen. Warte. Da, du, du hast etwas. Aha. Da, do. Gesäis de? Do. Do. Oh, so, mir kruten een Dislike fir, fir, fir eise Video. Fir eise Livestream. Ja, ja, ja. Ja, mir si Lëtzebuerger. Ah ja, déi verstinn eis Sprooch jo net. Ja. Okay. Steuerung? Okay. Come on, go, go, go. Go, go, Power Rangers. Okay. Horizon! Gefällt mir net. Oh Mann. Oh, okay, mir mussen, ech mengen op jidde Fall do erof. Sich mol do erof, ouni ze stierwen, gell? Okay, dat Letter, das sinn ee Gielen derbäi, he? Hu mer mol vun hei uewen. Oh, meng, mäin Déngen ass gelueden. Wo ass de Gielen? Ass och dout. Ist och dout? Ja, ass gesniped. Okay. Oh verdammt. Ähm, ech benotze mäin Schëld. Ey, komm du. Fuck. Hey, Wasser. Ech sinn erofgefall. Das ist Teleporter. Uh. Ach du Scheiße. Si gleich staunech. Ech war da eng do hei um Buedem muss de fir ze healen e bësse. Ech hu keng Muni méi. Guer net, guer net esou witzeg. De Schwaachpunkt. Kapp. Ëmmer Kapp. Wou bass du dout? Oh, dat schéisst mech do. Idiot. Ech hu grad. Okay, das war schnell. Double Jump. Oppassen. Oppassen. Ach gutt, gëtt iwwerbewäert hautdesdaags. Okay, lo just nach déi Géiwaff do. Wow, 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 wat ass dat doten dann? Oh. Ah, krass, si ech si freckt. Doch, Respekt, Respekt. Oh, za sa ier den do. Zau ass ier. Uh. Okay, ech hunn de Supercharge. Schal dee fir de Boss. Ech Ja. ech hu kee méi. Ech hat mäi virdru benotzt. Wat bleif emol hei uewen, vläicht geschitt eppes elo, nee? Oder muss de erof? Ah nee, ech muss erof. Uh, uh, das, uh, das Muni. Du hast Muni für mich. War der Kapp. Zack, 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 Zack. Okay. Ech muss déi. Wo aktivieren ech meng Ulti mol bossen? Ah, hei. Den ass verschwonnen. Ah, cool. Mal rauf. Zack. Ech hu keng, keng Ulti, ja. Äh, Dito. Och keng. Hei gëtt et richteg Stau, eh? Immun? Oh nee. Hien ass immun! Wat? Okay. What the... Ja, hei muss er jumpen, well soss verbrennt er. Neen, en huet mech gekillt mat, mat, mat sengem Schlo instant. Oh Gott. En huet mech gekillt mat sengem Schlo instant, mee soss ass alles an der Rei. Nee, si weg. Bitte, dat huet mech gekillt instant mat sengem Schlo. What the f... Ech weess net, ob mer dee packen, ne? Dee packe mer schonn. Deen ass richteg rau. Rau ass ass keen Ausdrock. Ah ja okay, Ammo, oh ja. Gutt, sinn do. Okay, ech weess noch déi dote Waff. Eng Ulti? Standardwaff eigentlech. Net do. Moment. Schëld gemaach, hei, ech hunn e klengt Schëld gemaach. Okay, wait. Dat hätt mer vläit éischter ge-, also den, den, deng Ulti-Schëld brauche mer vläit bei deem een, also bei ënnen drënner, wou mer ënne sinn. Ja, nee, do ass de V, dat ass de V bei mir. Dat ass de V, den Ulti-Schëld, äh, den Ulti, entweder huelen ech d'Schëld a schloen dran, oder ech man dat anert. Weess net, wéi ech déi, wéi ech wat kann ausléisen. Oh! Haalt et aus, wann ech sinn net méi erofgeheit. Geet schon. Ech probéiere mäi Bescht. Nach 15 Sekonnen. Ah, den Dan ass och dout. The last Guardian standing, alright. Ja, ja, komm Guardian, komm, go, go for gold. Bam, bam. Vergiess et. Dat do packen ech net. Wéi laang hues nach Mike? Ech sinn Ech sinn tot. Ah, okay. Hätt mer virdru gepackt an elo net méi. Ech hunn ëmmer keng Muni méi, wa wa mir all kees respawnen, dann. Oh, leck mech dach, wéisou sinn ech net eropkomm do? Ja, et gëtt ëmmer manner Muni, wat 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 soll dat? Ass normal, he? Great. Oh nein. Ech huel schon déi déi Bullshit fir fir déi kleng do ze killen alles. Okay. Setzen de V hei hinner. Setzen hei schon mal eng Barriere hei hinner. Ich hoffen, die hëlleft Iech. Oh. Ah! Mein Charger ass do. Ja, tipptopp. Moment, an schon mal rüber gucke mal wéi en Charge mer gëtt. Bis gouf mer de gudden Charge wou eis hëlleft. Mäi Supercharger ass do. Yeah, hei. D'Schëld ass do. What the? Wou bass du? Wou bass du? Ech sinn am Schëld dran, sinn ech. Doch. Hei ass eng Heal Plaz. Wou hues de gesa? Ah ok, cool, thanks. Ech hu bestimmt keng Muni méi. Oh net schon erëm! Putain! Dat ass eng Drockwelle do, dat huet mech erëm erofgeheit. Oh, déi kleng ze aus Sacken! Ja. Oh nee, wat déi Sacken, déi kleng! Wow, wat soll dee Schäiss? Ginn se ëmmer méi schwéier oder wat? Weess et net. Voilà, ech si vreckt. Huch. Ech weess net mat dir packen ne. Ech weess et kann net een hei uewe bleiwen a vun hei uewen drop schéissen. Nee well du gëss automatesch wann der erofsprangt gëtt stinn d'Sekonnen do dass de erofgeholl gëss. Ja okay. Dat ass just ee Raid dat do gell, do kommen nach vill anerer. Nee, okay. dat ass kee, dat ass kee Raid dat doten. Dat ass eng, dat ass éischter nach eng en Dungeon dat doten. Raid ass fir mech wann s de méi wéi äh, 10 Leit Leit hues. Also ich schon bis bisschen taktisch äh, guck hei. Bam, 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 bam. Ech ginn alles. Wa, wo ass de lo? Wo ass de lo? Ah, das du nach. Okay. De Problem ass, dass déi kleng. Déi sech ëm d'Minions këmmeren an een ëm sech ëm de Boss këmmeren, ne? Ja. Weess de, am gaang scho mol d'Minions ze killen, well. Ech och. Ech maan och d'Minions kal hei. Well de Boss huet mech net gekillt, si d'Minions wou mech gekillt hunn. Ech och, mech och. Oh nee. Hei ass eng Healplaz, hei ass eng Healplaz, hei ass eng Healplaz, da kënnt iech nach méi ophealen do. Moment, setze erëm d'Schëld. Dat dat V-Schëld. Äh, een Handschlag, da sinn d'Minions awer quasi freckt, ha? Sorry? Ech krut do zwee gekillt, äh, mat einfach mat, äh, mat Melee. Mä schéisse souwisou mat, mat, mat der, mat der Bullshit-Waff, wou mer dat net Scheiss vill eng, bréngt. ech schéissen eng Handgranat op bei en. Ja. Jop. Das kann ich ka spillen. Na, si Bei der Handgranat und och geschmass. Da komm mer. Äh, Voilà, da kommt den zweeten Deel. hey! Hätt gär nach Muni gehat wou do uewe louch. Oh, et kann sech op der Säit hei beweegen. An d'Lut. D'Lut. Okay, up. Nee, ech hun eng Healplaz hei geluet. Cool, thanks. Ech hun keng Muni méi. Oh nee. Ah! Ja, ech versich dech ganz Zäit rëm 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 ze. Nee, komm, wir packen dat net. Ach. Packen wir dat. Nee, Nee, wann de, wann de, de Petz scho guer keng Muni méi huet, da kënne mer et net méi maachen. Ech hat, ech hat nach Muni gehat. De, de Petz. Au. Ech hunn alles op Null. Null. Wéi? Hues du guer keng Muni méi? Net méi vill, he? Ech hunn nach 362 op der enger Waff a 462 op der anerer Waff. Ech 362 an 177. Ja, du hues Sniper ass äh, dee wou am meeschte Schued mécht, déi mécht 800 Schued, mee ech hu keng Muni méi. Ja, do, do ja. nëmmen 3, dat ass äh, dat sinn deng speziell. Ja, ja dat ass meng Shotgun, dat ass an der Rei. Do do all selche Problem méi. Ech schéisse mat der mat der Dräier ëmmer schéissen ech ähm, schéiss ech déi kleng of an dann herno behalen ech déi grouss. Ja, du bass schon erof, da kréie mir hei Sekonnen ugewisen, dass mer musse mat erofgoen. Okay. Ach, komm. Moment, up, ich komme hier rüber. An ich setzen hei dazwischen meng meng cool Attack, wo raus von du V. Handgranat direkt bei en. Hm? Ech hunn d'Handgranat an de Schrëtt geheit. Scheisse, dat ass e fort. Nee. Putain. So, Ich mein- richtig irren. Ech mein hei dabei. So. Kannst du, könnt ihr iech hei healen. Gucken, ob ich och de V hei nach kann setzen. Nee. Voilà, da kommen die scheiß Minions. Oh, nee. Schëld hunn ech gemaach, grousst Schëld. Kanns du duerch d'Schëld erausschéissen oder net? Nee, nee. Ah. Lo schon? Okay. Ja, ech hu mat der Shotgun geschoss. Shotgun mécht Damage. Hei, déi, déi Polleren hei, déi Polleren hei, déi ginn net rout, wann der heihinner gitt. So. An ech hunn eng super. Oh, ech si grad gelandet. Huet ons ja rëm nees den, den, de, de Verbrenner do gemaach. Ah, 20 duerch, dat packt er. Oh, da ass nach ee gefreckt. Nach en zweete gefreckt. Jo, ech. Ja, komm, vergiss et. Mir, mir mécht et awer Spaass, trotzdem. Mécht Spaass, mee de Problem ass, mir packe mer einfach net. War knapps, knapps d'Halschent vum, vu sengem, vu sengem Liewen hu mer gepackt. En plus hunn ech nach eng, eng Ulti dra gesat, weess de. Jo, wa, wann ech wéisst, wéi ech d'Multi mam Schë, mat dem Schëld ze maachen, da schon ugräifen, wéi ech déi ka benotzen. Et, et ginn zwou Ultien. Wéi benotzt ech déi eng, déi aner Ulti? Also do ass den F, gell? Dat ass super. Wéi, wéi benotzt ech dann déi aner? Wéi eng aner? Ginn zwou, et ginn zwou Multien. Gëtt eng Multi wou ech mat Dénge schéissen. Soe mer elo, wou ech op de Géigner duer lafen a mam Schëld drop schloen. Wou ech geil fannen. Also ech setzen hei dat doten. Meng Supercharge ass do. Okay. Ech benotzen se net direkt hei. Nee, nee, nee. Hei ass fir ze healen, wann der wëllt healen. Wo hues de déi Plaz higeklaakt? Ja, direkt well en mech relativ vill bombardéiert, ech hu bal kee Liewe méi. Nee, nee, wou, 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 wou? Ja, zimlech am Enn lénks do, mee ja, ech sinn dout. Merci. Nee, well de virleschten Versuch si mer nämlech gefreckt, well ech well ech ganz Zäit rëm wollt huelen. Oh oh, oh oh. Meng Muni ass sou lues um Enn. Du hast souguer, du hast souguer zweeter Waff wou, wou, wou crappy ass. Schéiss mat där. Wann och nëmmen ass. Well do geet de Buedem fort. Gutt. Mee ähm, du hues jo, et huet een jo ënnen nach déi komesch Déngen do, déi äh, déi rosa do, oder déi Ech mof do. huelen meng Ultim. Oh putain, ech sinn awer hannert d'Schëld komm. Wat soll dat do fir Quatsch? Ech leien Oh, niewent, ech leien niewent der Dan. Okay, lass den Dan awer alleng do. Oh fuck. Du hues jo ënnen, gell? Waart, Moment. Mom, ech ginn einfach kuerz op d'Toilette. Bleif do uewen, net direkt op déi aner schéissen erof, okay? Ok, du kanns mer vläicht erklären dat. Wéi kann ech ënnen, niewent de Waffen hunn ech jo déi 3 Stéck do, gell? Jo. Wéi kann, wéi kann ech déi benotzen? Wann ech V benotzen, benotze ech automatesch deen, deen een do, dat Schëld? Jo, an dann den, ech kucken eng Kéier a mengen Settings. Sou. Wou si se dann? Melli C. Okay. Well wann ech weess wéi eng dat wär, jo. Dat ass nämlech mat enger Attack wou ech wierklech mega vill Damage maachen an ech. Air Move, ah en Air Move ass X. Dat heescht wann ech elo sprange. An dat raus mat der Ultim. Nee. Nee. Oh, ass bei Merlin do? Also. Äh, Setting. Ähm. Nee, wa nee, well du hues jo ënnen, gell? Niewent, äh, gell, niewent denger Waff, gell? Hues jo eben de Krees, gell, den Heal-Krees an, an all, all déi Saachen do. Bei, bei mir ass eben just so eben dat eent, dat Schëld do, wat bei mir ëmmer kënnt, déi Barrière do virdrun. Gell, wat jo keen Ulti ass. Wéi kann ech déi aner Saache benotzen? Ah, dat ass Vehicle. Bah, hei hunn ech, ech hunn zwar nëmmen eng Super do stoen. Jo, ah dat hei, dat muss awer iergendeppes mat V ze dinn hunn. Bei V ass jo keng Super. V ass bei mär zum Beispill Class Ability. Dat ass deng Klassen-Spec. Ja. An, deng, an dengem Schëld, an dengem Fall ass et e Schëld, wou du jo esou e véiereckegt Ja. Schëld. Voilà, bei mär Ja, ass mee et et- Healen an beim Petz weess ech net. Mee et sinn awer och nach ënnen déi, déi aner Saachen do. Ma ja, dat sinn déi. De V ass ee dovunner. Dann hues de den X, dat ass den Air Move, dat ass den, deng, u sech deng Melee-Attack. Äh, pardon. Äh, X hunn ech net probéiert. X ass Air Ah, den éischten ass Granat. Okay. De Q, de Q ass äh, Granat, ja. Ja, also den, den éischte vun den dräi bloer. Ah, okay. Ja, den X ja, äh, den, geet bei mir net. Moment. Dat ass Air Move, dat ass wann du wëll. Verdammt, hunn ech meng Granate benotzt. Ah. Ech och meng. Ech hunn nach Granaten an mein, mein Charge ass opgelueden. Also wann guck, wann ech an der Loot sinn an ech drécke X, da ginn ech no hannen. Oh, Icarus Dash Cooldown, wat ass dat? Ah, okay. Weißt du, dréck mal an der Loot X. Geschitt näischt. Mhm. Dach. Ja, wat geschitt da bei mir? Du, äh, du gëss Move ënner denge Féiss an du spréngs, du, du, pass mol op, kuck hei. An esou? Nee, lo net, dann hunn ech en, ech hunn e Cooldown drop vun 10 Sekonnen, wann ech déi benotzt hunn. Bei mir geet den X net, ech weess net. Voilà, ech hunn eng, ech hunn eng super. Ech waarden nach bis d'Granat do ass. Ah, bei mir ass d'Super nach e bëssen, dauert nach e bëssen. Bei mir Voilà, ass d'Super do. Dann hues de den C, kuck hei, den C, ne? Dat ass déi mëttelst bei mir. Déi ass ëmmer Ah, okay, bei- C ass. Okay, okay, gutt. Ah, dat ass An och déi mëttelst. Voilà, Voilà. An, dann, an dann de V ass äh, deng Ability, dat ass bei mir den Voilà. Heal-Krees. Ja, an dat éischt ass, ass déi Super, ass d'Superattack, oder? Heescht, du hues de Q, C a V. Dat sinn déi dräi blo Dénger do. Q, C, okay. Ech hunn eng aner Waff, sou. Meng Okay, Granat let's ass, go. meng, meng Granat ass do. Okay. An erof. Okay. Hallo! Hey. Bei den Ech geil elo meng, meng Super an, ne? Hei. Granat ass geheit. Granat ass geheit. Okay, kënnt eriwwer. Hannert dem Schëld ass äh, healen. Okay, cool. Nee, ech sinn och ofgefall. Ja, du kannst dich net Dach ich kann dich du äh, vis-à-vis reviven. Ja, warte, ich, probi ich probéieren. Ah, d'Schëld ass rëm ready. Nee, ich komm net drop. Nee, dat bleift, bleift einfach. Ech, äh, ech, Das schon ze spéit, ech probéiers. Ja, ech probéier drop ze kommen, ech komm net drop. Last Guardian Standing. What the fuck? Nee, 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 nee. Geht's an mech kicken? Ah, du Azi-Fazi. Putain. Komm, Merl, hei op, dat huet kee Wäert. Ich hab meng Ulti nach gehat. Putain, wat soll dat? Wat wëlls de maachen? Ich hab meng Ulti nach. So. Hei, Exit. So. Wou mir dann Dislike hei kritt? Ech hu kee Dislike. Warte, Reload. Dan. Wat? Wou, wou mir... Achso, mir sinn, mir si schon hei agaang am Spill, oder wéi? Ja. An raus? Wat Sachen Dislike? Wou dann? Ah, äh, Mac, äh, ähm, Refresh vun denger YouTube-Säit. Also C, äh, V. Okay. Also. Up. D'Schëld ass installéiert. Huh. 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 Granat ass geheit. Ah, mir ginn erof. Oder? Nach net. Oh, nach net, nach net. Nee, alles gefreckt. Komm Dan, vergiess et einfach. De Patrick ass schon raus. Jo. Ah, pi ah, genau lo kr ah, lo kréien ech genau deen, wou ech wollt hunn. Putain, ee wat soll dat? Ah, nee. Ah. De Maximum mer haten, dat war wou mer en op d'Hallschent kritt hunn, mee dono. Ok, wéi wéi gi mer dann äh, wéi gi mer da kom äh, komplett dann lo raus hei? Escape. Escape, dann, es, äh, dann Exit to Desktop. Du gees komplett raus aus dem Spill? Ja. Das ass awer kack dat. Wat kanns du to, to, to Menu goen? What, what the fuck? Scho so, scho so fréi? Ja, et ass schon hallwer zwou. Ech wann éierlech, ech hätt, ech hätt gär nach weider probéiert, mee ja. Mm. Ja, mee do, do ass äh, den, äh, wéi, wéi soll, wéi soll ech dat ausdrécken, den ähm, ale WoW-Spiller, wou man nach weider probéiert, hm? Oder den, äh, Das ist gut, das, das ist gut, dass wir mussen net eise Gear reparéieren nach. Ja. Oder den äh, Dante's Inferno, wou ech och äh, am Gaang drëm ze spille sinn. Ähm, do probéierts du och rëm an weider an weider an weider. Jo. Ech mengen de Stream kann och hei äh, ja. zou maachen. Majo, dann bis demnächst. Jo, ciao ciao. Bis demnächst. An ja, wéi gesot, dat, dat ass gutt, gutt Reklamm fir Destiny, wann s net, wann s net schonn den Ufank packs vun engem Déngen. An dat ouni ass geet. Ech mengen dat doten ass schonn en relativ schwéieren Boss dat do. Ja mee kuck mol, ech ähm, ech mengen mir sinn jo zu, zu 3 wou mer jo äh, eben zesummen ähm, soe mer et lo, ënnernaner diskutéiert hunn a geschwat hunn an hei an do. Mir hunn och nach Fäegkeete rausfonnt, mir hunn se och benotzt äh, an et geet trotzdem net. Ja, so, da, Wat ass falsch? Da stoppen ech elo, gell? Ja.